governu sei la tolera sidadaun sira, tantu nasionál no estranjeiru, ne'ebé komete iha krime kontra orden públiku, Vise-Ministru Asuntu Parlamentár, Adérito Hugo da Costa hateten, governu Estadu sei la tolera ba kualkér sidadaun, nasionál ka estranjeiru, ne'ebé koko halo atividade kontra orden públiku iha nasaun ne'e. Nia garante, servisu polisiál PCIC no intelijénsia sei kontinua servisu hodi kontrolu aumentu envolvimentu sidadaun sira ne'ebé tama mai halo atividade kontrabandu sira. Governante ne'e konsidera kresimentu númeru envolvimentu sidadaun sira iha krime kontra orden públiku kontinua sa'e, no ida-ne'e sai konsernu sériu ba governu. Ho lideransa Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão, governu sei la tolera kualkér asaun ne'ebé koko atu halimar ho orden públiku, sá tan ofisiais ajente mak komete, sira sei la moris hakmatek. Kona-ba númeru envolvimentu sidadaun estranjeiru sira ne'ebé ke sa'e aumenta, servisu sei la para, servisu polisiál ninian, PCIC ninian, servisu intelijénsia sei la para, até la iha ona ema atu tenta tama mai halo servisu atividade sira kontrabandu. Sira sei la para. Governu mós sei la para. Estadu mós sei la para. Ba kualkér sé de'it, sidadaun estranjeiru ka nasionál atu koko halimar ho kontra orden públiku iha nasaun ne'e. Ho lideransa Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão ninian, sei la tolera ba sé sé de'it, sidadaun estranjeirus, sá tan sidadaun nasionál, sá tan ofisiais, ajentes estatál sira ne'ebé komete. Sira sei la moris hakmatek. Ho governu ida-ne'e ninian, ho lideransa Exelénsia Primeiru-Ministru Kay Rala Xanana Gusmão nian, ho veteranu sira hotu ne'ebé sei moris hamutuk ho ita ohin loron, iha servisu ofisiál, mós servisu la'ós ofisiál, sira mós sei la dukur ba kualkér sé de'it atu koko nasaun ida-ne'e nia soberanu ho atividade kontrabandu. Ita hotu komunga ida-ne'e, nono governu komunga ida-ne'e. Estadu Timor-Leste komunga prinsípiu ida-ne'e. Governante ne'e mós husu ba sidadaun sira hotu atu komunga prinsípiu governu nian iha kombate krime no mantein kresimentu seguransa iha Timor-Leste. Reportajen Epifania de Carvalho, Televizaun Timor Post.